Hola a todos, espero estén bien, y sean bienvenidos a un nuevo video. Comencemos. Primero, para guiarnos hacemos un círculo para ubicar la cabeza. El tamaño de la cabeza será del tamaño del círculo que hagas. Ten en cuenta esto, para poder ubicar el círculo donde quieras, y creas que se verá bien tu dibujo. En este caso, lo ubique casi en el medio de la hoja. Segundo, marcamos el ángulo de inclinación, es la línea que divide al círculo en dos. Luego marcamos estas 4 líneas, para marcar la base donde empieza el cabello, aunque este personaje no tiene cabello, luego la zona T, la base de la nariz y la base del mentón. Puedes hacer esto con un lápiz negro común, y luego borrarlo un poco para poder empezar a bocetear. En mi caso lo hago con un lápiz azul, me gusta hacerlo así. Y bueno, esta fue una pequeña explicación de cómo podemos empezar a dibujar, disfruta del video. Bueno, aquí termina el video de hoy. Si aprendiste algo y te gustó, no olvides dejar tu apoyo con un me gusta, comentar tu personaje favorito para que lo dibuje, suscribirte y compartir el video. Recuerda que para tener éxito en algo, uno de los 7 secretos que dijo el gran Shiva, es tener una firme determinación, y morir en el empeño. Si luchas, lo conseguirás. Los obstáculos, son las fuerzas que te llevarán a concretar el hecho. Ahora sí, cuídense y nos vemos en la próxima.